Den kannt ma natürlich gleich setzen. So, un jetzt müssen ma die Formel ausfinden, oder wie? Unbekannt. Welche Formel? Die da oben oder die da unten? Oida. Drei. Ja, wie mach ich denn das? Ich brauch nur en Dreier. Oder? Ich hab im Moment überhaupt keine Ahnung, was ich da tu. Essig. Ach so, das haben wir schon. Dies ist die Formel für Essig. In der Vorratskammer oder in der Küche kann ich ihn sicherlich finden. Den haben wir doch schon, oder? Un jetzt müssen ma da oben aa noch, oder wie? Ja. Ach so, so leicht geht das. Kreide. Gut, jetzt haben ma Kreide. Können ma da hinschreiben? Nix. Moment. Können ma da irgendwas machen? Mit Essig? Mit Kreide? Aa nix. Hätt ja sei können. Ja, Moment einmal, wir haben... Das Pferd hätt ma aa noch. Pass auf, wo haben ma denn das einbauen müssen? Da erinnert. Da war nämlich mit der Statue was. Passt. Ganz gut. Und jetzt? Ach, die Räucherstäbchen haben ma aa noch. Machen ma aa. Kerze. Den jüngsten Geschehnissen nach zu urteilen, liegen die Fakten auf der Hand. Sarah, welcher wir durch das Anwesen gefolgt sind, ist in der Tat ein Geist. Wie ist sie gestorben? Das ist das große Rätsel. Vor ihrem Verschwinden scheint Sarah etwas in diesen kleinen Schrank gelegt zu haben. Sehen wir uns das einmal an. Ja, ich denk eher, dass Sarah umgebracht worden ist. Diese Art von Rätsel kommt mir bekannt vor. Das Ziel ist es, mit einer Blume über die anderen zu springen, bis nur noch eine übrig bleibt. Also eine muss übrig bleiben. Ach so. Ja, so ähnlich wie bei Mühle, ne? Machen ma einfach mal drauf los. Und haut da ganz gut hin. Teleskoplinse. Na, das war einfach. Dann kann ma ja das da einbauen. Passt. Jetzt fehlt uns natürlich nur noch das verbogene Zahnrad. Moment, das passt doch nicht. Halt, ganz verkehrt. Das müssen ma gerade biegen. Unten hätt ma einen Schraubstock. Aber wir bräuchten einen Griff. Wir benötigen den Schlüssel für das Schloss. Ein Schlüssel, wo's? Ach, das werd der Ding sei. Der da hinten. Aber da kemmer noch net hin. Da drin is nix mehr, oder? Scheint net so. Ja, muss ich da irgendwas mache? Jetzt wenn ich da mit Essig? Nee, mit Kreide? Da braucht ma den Cobra-Schlüssel. Den hammer aa noch net. En Tigerschlüssel braucht ma aa noch für draußen, für den Brunnen. Da is aa nix mehr. Ja, was mache ma denn jetzt? Oben is nix. Unten is aa nix, oder? Das kenne ma schon, is sie. Hier unten is aa normal nix mehr. Vielleicht im Garten draußen. Da hinten? Nix. Außer das Huhn wieder. Und da herin? Nix, oder? Blinken tut nix, eh? Da aa nix. Da brauche ma den, wie gesagt, den Schlüssel. Jetzt hänge ma fest. Da kann ma ja nix mehr mache. Ja, irgendwas hammer übersehen. Gehn ma mal da noch rein. Aber da is ja nix mehr. Da fehlt der Griff. Das kenne ma net irgendwie hernemme als Griff. Jetzt müsse ma natürlich irgendwie en Griff auftreiben, aber ich hab keine Ahnung wo. Was, Essig und Kreide hammer doch. Ach, itzert. So, und itzert mache mer was? Wir müssen die Kreide mit etwas zerstoßen. Na, selbstverständlich, hammer doch aa dabei. So, seht ihr, jetzt hammer Kreiden, ja, Pulver. Jetzt haue mer mol den Essig eini. Oder net? Pfropfen? Ach so, gut, nemme mer's halt owwe. So, die Kreid is do drin. Und jetzt schütt mer Essig eini und es passiert was? Es dampft. Mache mer zu. So, tada! Und schon hammer en Schlüssel. Gut, dann hätt mer das Problem gelöst. Und dann wart mer do fertig. Und kannten do rümmert das Ding do öffnen. Schraubzwingengriff. Super.